Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlilhu fala hadiyalah, amma ba'd. A'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zidna ilman wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ataina Musal kitaba wa ja'alnahu hudan li bani Israil alla yattakhidhu min duni wakila. Dzurriyyata man hamalna ma'a Nuh, innahu kana 'abdan syakura. Wa qadaina ila bani Israila fil kitab, latufsidunna fil ardi marratain, wa lata'lunna 'uluwan kabira. Fa idza jaa wa'du ulahuma baghtah, ba'atsna 'alaikum 'ibadan lana uli ba'sin syadid. Fajassu khilalad diyar wa kana wa'dan maf'ula. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Mantong tasambong kisah Isra Mi'raj bak uteuk hana habéh. Ya, nyoe mantong geutanyoe beuet tafsir jilid 2. Kesimpulan yang lalu, setelah Allah memfardukan 50 boh seumayang kepada Muhammad dan umatnya, akhirnya Muhammad treun kepada langit yang ketujuh, hana masalah sapeue. Óh lheueh nyan treun bak langit nyang keuenam, beureumasalah deungon Nabi Musa. Geutanyong lé Nabi Musa, "Ma farada rabbuka ala ummatik?" Wahai Musa, peue nyang neufardukan lé Allah teuhadab umat gata? Rasul menjawab, "Khamsina shalah fi kulli yaumin wa lailah." 50 boh seumayang setiap siuroe simalam. Lalu Nabi Musa neupeugah bak Muhammad, "Irji' ila rabbik." 50 boh seumayang Muhammad geuhon teuhadab umat gata, keumbalilah kamu keupada Tuhanmu, fas'alhu takhfif, lakée kureueng bak Allah. Kareuna umat gata han ék ipeubuet 50 boh salat. Wa inni, lôn kheun Nabi Musa, sunggoh lôn cuba Bani Israel, tapi han ék peubuet. Seudangkan Bani Israel nyoe leubeh kuat daripada umat gata, ya lakée kureueng bak Allah. Akhirnya Rasulullah beurangkat lom. Ho beurangkat? U Sidratul Muntaha, jak meurumpok lom ngon Allah, lakée kureueng bak Allah dalam bahasa Arab, "Aya Rabbi, khaffif an ummati." Wahai Tuhan lôn, neupeukureueng daripada umat lôn. Akhirnya Allah mengurangi limong, tinggai 45. Ya, keumbali lom neujak gisa Rasul untuk treun daripada Sidratul Muntaha menuju Ka'bah. Meurumpok lom ngon Nabi Musa bak langét nyang keunam. Kiban Muhammad, ka neupeukureueng lé Allah, ka padub? Limong neukurangi. Han ék cit 45, hai Muhammad, keumbali lom gata bak Allah, lakée kureueng. Akhirnya Muhammad "Lam azal arji'u baina Rabbi wa baina Musa." Senantiasa, ya, kembali Muhammad dari Nabi Musa jak lom bak Allah, dari Allah treun bak Nabi Musa selama sembilan kali, akhirnya tinggai leumong. Sehingga Allah neupeugah bak Muhammad, "Ya Muhammad, hiya khamsu salawatin fi kulli yaumin wa lailah." Nyan seumayang tinggai limong boh dari 50 boh, karena gata ka talakée kureueng sayang keu umat, tinggai limong boh, khamsu salawatin, limong boh seumayang nyan setiap siuroe simalam keu umat gata, keu gata dan keu umat gata. Bikulli salatin asyrun, setiap saboh seumayang pahalanya neubi 10, maka jumlah 50 boh seumayang. Nyang limong boh nyang tapeubuet sama bandingan lagée 50 boh seumayang nyang talakukan. Sehingga dengan demikian, jamaah sekalian, Muhammad bak malam Isra langsung neukalon Allah bi'ainin, dengan mata droeneuh. "Ra'aitu Rabbi azza wa jal," lôn kalon Allah langsung dengan mata lôn. Bila kaifin wala nisari, hana kaifiat, kiban beuntuk Allah, hana beuntuk, dan hana teurdabit kiban beuna rayeuk Tuhan, tidak bisa. Keujeuet hana kaifiat, kalau memang Allah nyoe zatnya na kaifiat, na jaroe, na gaki, sungguh saban dengan makhluk, saban dengan hawadis, sedangkan Allah mukhalafatuhu lil hawadis. Maka kesimpulannya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neukalon Allah bak malam Isra 10 goe. Kali nyang peurtama ék neupeuwajéb 50, bolak-balik Muhammad sikureueng goe, jumlah 10 kali. Ya, nyang na kalon Allah di alam dunia hanya Muhammad. Nabi Musa hana. Cuma Nabi Musa neupeurdeungarkan kalam Allah bak Musa. Nabi Musa tidak melihat Allah. Nyoe bék salah, Nabi Musa geumeurumpok ngon Allah. Berbicara Musa ngon Allah? Tidak. Tidak berbicara Musa dengan Allah. Hanya Allah memperdengarkan kalamnya kepada Musa di Jabal Tursina. Peue neupeudeungoe lé Allah Taala bak Musa, "Inni anallah, la ilaha illa ana, fa'budni." Ka, nyoe dua boh berbeda. Bék na tasurah Nabi Musa pernah meurumpok ngon Allah di Bukit Tursina, tidak. Hanya nyang meurumpok ngon Allah di alam dunia Muhammad. Neukalon langsung zat Allah. Karena murajaah kepada Allah sembilan kali, meurumpok phon satu kali, jumlahnya 10 goe, Muhammad neukalon zat Tuhan. Tapi hana kaifiat, kiban zat Allah tidak ada kaifiat. Kalon na, tapi meu'oh hana. Kalon na, untuk tapeugah kiban Tuhan, hana jalan tapeugah, tidak bisa disifatkan. Kalau memang ada misil, sungguh kon Tuhan. Keempat, dan yang kedua, konlah Allah berada di Sidratul Muntaha. Bék tapeugah tanyoe, pat Allah di Sidratul Muntaha. Bukti jih, Muhammad neumeurumpok ngon Allah hinan, kon. Neuyue ék Muhammad keunan lé Allah. Allah hana bertempat. Nyoe iktikeuet tauhid. Bila diiktikeuet lé manusia, nyang mana Allah Taala hinan, faqad kafara, sungguh jadi kafir ia. Kenapa? Karena Allah ka bertempat. Allah hana bertempat. Ya, Allah hana berzaman. Allah hana berbentuk. Sikureueng 10 macam, Allah mukhalafatuhu lil hawadis. Ya kan? Ya, jadi berkesimpulan. Sehingga Nabi Musa peurah rasa kagum neuh keu Muhammad. Ya. Nabi Musa neulakée kalon Allah, lam yanalha, han meurumpok kalon. Tapi Muhammad hana neulakée meurumpok kalon. Kan hana kan? Hana galakée, "Ya Allah, lôn beumeurumpok ngon droe," hana. Ya. Faqad talaba Musa ru'yah lam yanalha, wa Muhammad nalaha min ghairi talab. Fa ahabbu muraja'atahu wa taraddudahu liyazdada min nuri ru'yah. Ya, kan ka jeulaih nyoe? Ka jeulaih nyoe surah jih. Muhammad hana neulakée meurumpok ngon Allah, tapi Allah neupeumeurumpok droeneuh ngon Muhammad. Musa neukalon neulakée untuk deuh Allah, Allah hana neupeudeuh droeneuh bak Nabi Musa. Hanya nyang neupeurdeungarkan ialah kalamnya bak Musa. Wa kallamallahu Musa taklima, kon saling berbicara antara Musa dengan Allah, tidak. Muhammad nyoe saling berbicara. Watée ka troh keudeh dalam riwayat nyang laén, ya, nyang kon dalam kitab nyoe, lam kitab hadis, ya, watée troh Muhammad Sadratul Muntaha di Rafraf. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Neucapkan penghormatan lé Muhammad kepada Allah. Lalu Allah neubalas. Peue neubalas? Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammad neujaweueb lom, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Muhammad manik saksi, "Asyhadu an la ilaha illallah." Allah nyatakan, "Wa anna Muhammadar Rasulullah." Nyan bak riwayat nyang laén, nyan ban munajah Muhammad dengan Allah berbicara langsung tidak hijab, faqad ra'a rabbah fi tilkal lailah, neukalon Allah langsung, ya, baru neupeugah lé Allah, ya, lôn fardukan kepada gata, hai Muhammad, dan umat gata 50 boh salat. Nyang keempat, nyoe lam riwayat nyang laén. Ka keumbali. Ya, ka jeulaih lah. Tinggai limong boh seumayang. Kemudian, bak watée ka seuleusai, seuteulah ka lheueh sempurna keuwajiban nyang neupeuwajéb lé Allah, limong boh seumayang, Muhammad deungon malaikat Jibril turun dari langit nyang keutujoh sampai keupada Baitul Muqaddis di Masjidil Aqsa, bak neuikat burak bunoe watée geuék. Bunoe kon ka geuikat burak, bak lingkaran nyang geuikat burak dum. Troh neutreun lom Rasul bak malam nyan u Baitul Muqaddis. Watée troh u Baitul Muqaddis, burak nyang neuikat bunoe, farakibal buraq wa ata Makkah. Ya, neukeundarai lom burak, binatang nyang jak jemput Muhammad, sampai troh u kota Meukah, u Masjidil Haram, bak teumpat gobnyan beurangkat, qubaila subhi, sigohlom suboh ka troh Muhammad. Nyan ban singkat watée peurjalanan Isra dan Mi'raj. Sigohlom suboh Muhammad ka na u Masjidil Haram. Falamma asbaha qata'a wa arafa annan nasa tukadzibuh. Faqa'ada hazinan. Sigohlom suboh Muhammad ka na. Neumeusadeue bak taméh. Neuyakin dan neupasti lé Muhammad, bila lôn ceuritakan peurjalanan Isra Mi'raj dan lôn ka troh sigohlom suboh, tukadzibu, hai patéh lé manusia. Maka kareuna nyan, faqa'ada hazinan, Muhammad neuduek gundah susah nyan. Kiban tapeugah lé bak ureuëng, lam watée singkat, ka lheueh peurjalanan u Masjidil Aqsa sampai ka lheueh jak keudeh u Mi'raj jak cok salat, sigohlom suboh ka na teulom u Meukah, adak sibarang kasoe manusia tidak mempercayainya. Maka Muhammad rasa gundah, neumeusadeue bak taméh. Manusia meusidroe hana, sigohlom suboh ka troh neuh. Faqa'ada hazinan, neuduek gundah neuh. Peue teuma gundah? Ih, takot neusampaikan besok pagi, sungguh tidak mendengarnya. Lam susah Muhammad nyan, lam neuduek dalam kondisi gundah Muhammad, famarra Abu Jahal. Fajalasa ilaih, faqala lah kal mustahzi, "Hal kana min syai'?" Troh Abu Jahal, ureuëng Arab nyan hana teungeut geuh. Troh Abu Jahal. Geujak geuduek bak Muhammad, toe ngon Muhammad geuduek. Aneuëk keumuen geuh. Geutanyong lé Abu Jahal bak Muhammad sibagai ejekan dan olokan, "Peue na Muhammad? Lôn kalon gata susah that." "Nyoe, wahai Abu Jahal, nyoe, wahai paman." "Teuma peue na?" "Usri bilailah. Lôn beuklam ka lheueh lôn Isra, beurangkat daripada Masjidil Haram sampai keu Masjid Aqsa, dan lôn Mi'raj sampai keu Sidratul Muntaha. Lôn jak keudeh." "Ho jak?" tanyong. "Ila aina?" "Ho jak?" Jawaban Muhammad, "Peue na Muhammad, lagée na sesuatu nyoe?" "Nyoe." "Peue na?" "Beuklam malam lôn Isra, lôn beurangkat malam." Isra nyan beurangkat malam. "Ila aina?" geutanyong. "Ho teuma tajak, hai Muhammad?" Nada istihza, nada neuolok Muhammad, neuejek lé Abu Jahal. "Ho teuma jak Muhammad?" Geujaweueb lé Muhammad, "Ila Baitul Muqaddis, lôn meunuju Baitul Muqaddis." Óh lheueh nyan ho lom, Mi'raj. Lôn ék u langét nyang tujoh, sampai keu Sidratul Muntaha, neupeuwajéb solat 50 boh watée lé Allah keu lôn, akhirnya limong watée setiap seuroh seumalam. "Summa asbahta baina azhurina," beungoh ka troh keunoe. Ha, ejekan. "Hai beungoh ka troh keunoe. Gohlom suboh ka na keunoe." Ha, geutanyong lé Abu Jahal. Qala na'am. Nyoe barô ban troh. Ha. Nyoe barô ban troh keu Muhammad. Teungoh lôn meusadeue nyoe barô ban troh jak nyoe ban. Faqala Abu Jahal, "Iza da'auta qaumaka atuhaddisuhum bima haddatsani bih?" Muhammad, apakah ingin sampaikan bak umat gata peue nyang tabicarakan bak lôn? Qala na'am, nyoe, memang nyoe. Lôn keuneuk sampaikan bak kaum lôn, bak umat lôn, nyang mana lôn Isra dan Mi'raj. Faqala, kheun lé Abu Jahal, "Ya ma'syara Bani Ka'ab bin Lu'ai." Qala na'am nyoe, faqala kheun Muhammad. Ata bunoe peue reuncana peugah bak kaum gata, bicara lagée nyang ka lheueh tasampaikan bak lôn, gata beuklam ta-Isra dari Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa, Mi'raj keu langét, nyoe memang nyoe, ya, keu Muhammad. Maka Muhammad neupanggil, "Ya ma'syara Bani Ka'ab bin Lu'ai, halummu, wahai jamaah saudara gilée, keuluwarga Muhammad, wahai jamaah Bani Ka'ab bin Lu'ai, keunoe lé siat mandum." Maka mereka datang semua. Hatta jalasu ilaihima, sehingga ka troh keuluwarga Nabi, duduklah kepada keduanya, Nabi dan Abu Jahal. Ka troh keuluwarga. Fahaddatsahu bizalik, maka neuceuritakan lé Muhammad kisah peurjalanan geuhnyan dari Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa dan sampai keu Sidratul Muntaha. Ka, keu ka geudeungoe, fabakiyan nasu baina musaffaq. Wa wada'a yadaihi ala ra'sihi muta'ajjiban. Wa dajju lizalik wa adzamu. Jadi teukeujot ureuëng nyan geudeungoe peurjalanan nyang cukup aneh, cukup mengherankan. Dalam waktu nyang singkat ka na lom Muhammad demi keunoe, wa adzamu, dan mereka menghormati Muhammad. Ka, di Abu Jahal han geupatéh, bék jak peugah-peugah nyang kon-kon. Sehingga deungon ka lagée nyan keujadian, di para keuluwarga Muhammad nyoe, wa dajju nyoe maksud jih, peue, teukeujot geuh, keujot dalam watée nyang singkat ka na lom keunoe Muhammad. Teungoh-teungoh neupeugah nyan, faja'a Abu Bakar. Nyan barô mangat até Nabi. Bunoe susah geuh, Lheueh geupeugah, peue patéh ngon han. Bahkan Abu Jahal sendiri tidak mempercayainya, hana mungkin han geupatéh. Ureuëng laén mantong gohlom normal, gohlom keuyakinan, troh Abu Bakar. Watée ka troh Abu Bakar keunan, fahaddatsahu bidzalik, neuceuritakan, neukisahkan lé Nabi teuntang peurjalanan Muhammad jak nyoe bak Abu Bakar. Watée neupeugah bak Abu Bakar, neujaweueb lé Abu Bakar, "Sadaqta, sadaqta. Beunar engkau, hai Muhammad, beunar engkau, hai Muhammad, beutôi gata, hai Muhammad, ka lheueh talakukan peurjalanan Isra dan Mi'raj." Faqalu, ibeudôh awaknyan, keuluwarga Muhammad bunoe, "Atusaddiquh, innahu zahabal lailah ila Baitil Muqaddis wa jaa qabla an yasbaha." Hai Abu Bakar, peue neupeugah beutôi? Geubeurangkat jak nyoe sampoe ka troh lom sigohlom suboh, kiban neupeugah beutôi droeneuh? Tidak mungkin, hana mungken nyan, bék na peubeutôi Muhammad barang kaho. Abu Bakar menjawab, peue neujaweueb Abu Bakar, "Na'am, nyoe, inni la usaddiquhu fima huwa ab'adu min zalik. Usaddiquhu bi khabaris sama fi ghadwatin aw ruha." Lôn na, leubeh bak nyan lôn patéh Muhammad. Kon peurjalanan Isra mantong, andai kata neupeugah Muhammad bak lôn teuntang langét, lôn patéh. Kon nyan mantong, kon peurjalanan hanya Isra Mi'raj mantong. Peue nyang neusampaikan lé Muhammad, jauh daripada itu, saya mempercayai Muhammad, kheun Abu Bakar deungon geupeubeutôi Muhammad. Falizalik summiya Siddiq. Karena nyan kheueh, watée nyan kheueh geugeularkan nama Abu Bakar As-Siddiq. Ya. Pat phon nan Abu Bakar Siddiq nyan? Itulah, dialah orang yang pertama yang membenarkan kejadian Isra Mi'raj, bahkan jauh pada itu dia membenarkan, sehingga gelar Abu Bakar namanya As-Siddiq. Ya. Abu Bakar orang pertama sekali yang membenarkan kisah Isra dan Mi'raj. Inan kheueh gelar Abu Bakar, namanya Siddiq. Siddiq isim fa'il, orang yang membenarkan kejadian Isra dan Mi'raj. Maka karena nyan isim fa'il, ureuëng, han jeuet tabileueng bak sifeuet Nabi tanyoe. Sifeuet nyang wajéb bak Nabi teutab di ureuëng-ureuëng awai geubileueng. Toh sifeuet nyang wajéb bak Nabi? Siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Nyoe salah bileueng. Kon siddiq, sadaq, sadqun atau sidqun. Ka mangat kheun tanyoe. Toh sifeuet nyang wajéb bak Nabi? Siddiq laju, amanah, tabligh, fatanah. Padahai siddiq maknanya orang yang membenarkan. Sedangkan nyang peureulée bak Rasul sifeuet Nabi. Sidqun beutôi Nabi, sadqun beutôi Nabi, kidzbun sulet Nabi. Jadi bék lé tabileueng dan bék lé taajari keu aneuëk miet teuh. Toh sifeuet nyang wajéb bak Nabi? Siddiq. Siddiq itu gelar Abu Bakar. Ya, peue cit? Sadaq atau sidqun, tapeugah langsung sidqun jeuet. Atau sadqun, tawakaf, sadaq, amanah, tabligh, fatanah. Ya, sampai ét jinoe mantong geutanyoe tapeurunoe siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Watée tateliti maknanya jauh lebih berbeda. Siddiq isim fa'il, orang yang membenarkan maknanya. Sadaq sifeuet, sifeuet beutôi bak Nabi. Sifeuet sulet. Mustahil Nabi sifeuetnya sulet. Yang benar Muhammad dan nabi laén sifatnya benar. Amanah, jujur, tabligh menyampaikan, fatanah cerdik. Itu sifat namanya. Kalau siddiq, orang yang bersifat dengan sadaq. Ureuëng nyang bersifat dengan benar, geukheun ureuëng benar. Orang yang membenarkan. Ha, kan ka jeulaih. Jadi, geutanyoe bahasa selalu hana tateliti. Cuman karena gob kheun takheun laju. Lagée ureuëng kheun muhrim. Nyan droen bék neujak nyang kon muhrim na. Pane na muhrim? Mahram nyang beutôi. Ngon soe neujak droen nyang kon mahram droeneuh? Ngon soe neujak? Hai ngon adék sepupu. Sepupu itu bukan mahram. Kon muhrim takheun. Muhrim orang sedang ihram. Muhrim makna jih ureuëng seudang ihram di Meukah. Mahram ureuëng inong nyang harôh meukawen. Kan jiôh that iplueng makna. Cuman karena biasa. Nyang bèk jak-jak nyang keu muhrim droeneuh. Kan muhrim, mahram. Dalam bahasa kitab, mahramun atau mahramiyah. Muharramat, orang yang diharamkan berkahwin. Mahram, mahramiyah, atau muharramat, muharramat nikah. Cuma tanyoe hana taselidiki, karena ka tadeungoe dari barokon muhrim ka keu muhrim laju. Padahai muhrim, wa huwa muhrimun, orang yang sedang ihram. Ureuëng ihram, la yankihu wa la yunkah, hanjeuet akad nikah dan tidak bisa menerima nikah. Ya, ha, lheueh abéh ihram barô meukawen. Ureuëng meukawen di Arab keu lam ihram. Setelah selesai tahallul, barô hawa geujak meukawen pat, geujak peugah akad nikah. U bak Jabal Rahmah, ék keudeh. Ideh peugah pernikahan. Ba dara barô, ayah dara barô, linto barô, ék u Jabal Rahmah di Arafah, bak bukét teumpat pertemuan Adam dan Hawa. Hawa geuh gobnyan. Ka lôn peunikah aneuk inong lôn keu gata deungon jeulamé seukian. Ideh akad nikah pat di Jabal Rahmah. Apa itu Jabal Rahmah? Saboh bukét teumpat pertemuan Adam dan Hawa. Nyan bukét kasih sayang namanya. Karena watée neutiek Adam u Hindia, u Hindustan, nek Adam, Hawa u Jeddah, cukup lama perjalanan meurumpok dua geuh. Ya, watée neupeuteubiet lé Allah Taala dari surga, memang penyebabnya hanya makan syajarah, boh kayée nyang larang, itu asbab saja. Adam neutiek u timu, Hawa neutiek u Jeddah, nyang keuh na makam Hawa di Jeddah. Hana manusia meusidroe pih, tok dua. Maka karena nyan, Adam dalam riwayat setiap hari, "Pat gata Hawa?" Di Hawa, "Pat gata Adam?" Hana laén ureuëng dua geutok. Di Adam, "Hai Hawa, pat gata?" Akhirnya pertemuanlah, ya, pada hari Arafah, hari Arafah, dan di satu bukit yang namanya Jabal Rahmah, di puncak bukit ideh meurumpok dua. Ka, ya, jadi nyang peureulée peugah, muhrim ngon mahram jiôh makna. Muhrim ureuëng seudang ihram. Mahram ureuëng inong atau ureuëng agam nyang harôh meukawen. Sehingga nyan kon mahram droeneuh atau kon mahramiyah dua nyan. Maka di sinilah hék geutanyoe dalam masyarakat nyoe meungalih laén beu. Adik sepupu itu bukan mahram, ajnabiyah. Aneuk adoe, aneuk aduen kon mahram nyan, tapi soe keu nyan teugah lam masyarakat. Watée khanduri, teutap dua ijak sabe. Watée khanduri, toe-toe jiéh inan, sedangkan dia ajnabiyah. Hareuem kalon lagée kalon ureuëng inong laén cit. Hareuem tersentuh, haram bertatap muka, hareuem duek dua jih, hareuem ini hari itu, saban ngon gob. Tapi di lapangan, jamaah sekalian, tidak ada orang yang sanggup mencegahkan antara adik sepupu dengan abang sepupu. Ha, ék, Bu. Ya kan? Jeuet meukawen jih dua, ajnabiyah dua, tapi ho nyang ijak dua, jak u laôt pih dua. Peue kheun? Meungon mawat hi daya. Padahai dia bukan mahram. Ka keumbali keunoe. Ha. Ya, nyoe Siddiq. Siddiq ialah geular Abu Bakar As-Siddiq. Ya, pajan geugeular nan nyan watée geupeubeutôi keujadian Isra dan Mi'raj. Ka. Ya. Kemudian, ka, deungon ka geupeubeutôi lé Abu Bakar, mereka itu susah. Peue jak peubeutôi nyan? Hana mungken. Gadôh siat ka na lom keunoe. Ya, deungon jawaban Abu Bakar, lôn jiôh bak nyan lôn patéh, karena nyang peujalankan Muhammad nyoe kon geujak ngon gaki. Hanya peurintah Allah geujak ngon burak. Meunyoe ngon nyan geujak, hana susah teuh. Sehingga, meunyoe ka beutôi, Kheun kawöm mandum, kheun keuluwarga Muhammad, "Wahai Muhammad, sif lana Baital Muqaddis." Meunyoe gata ka peureunah tajak u Baital Muqaddis, jak nyoe ka troh tawoe lom, sipeugah bak kamoe, kiban Baital Muqaddis. Ka susah Muhammad. Fasyara'a fi wasfi, kiban tapeugah. Hana tatu'oh bayangkan, cuma Rasul lam Baital Muqaddis nyan neuseumayang dua rakaat deungon para nabi nyan, jasadan wa arwahan, dan roh ureuëng meuiman, seumayang sunat. Ka, kiban tapeugah, "Hatta inna Jibril naqalahu min makanih wada'ahu baina yadih." Treun Jibril geubeuet Baital Muqaddis nyan man saboh, geupeuduek keu Muhammad. Nyak geutu'oh peugah Baital Muqaddis, nyoe ban nunggu keukuasaan Allah. Jibril beudôh, jak cok Baital Muqaddis di Palestin, ba keunoe hadapan Muhammad. Nyak ipatéh, beutôi Muhammad ka lheueh Isra. Ha, geupeugah teuk, nyoe ban, nyoe ban, nyoe ban, nyoe ban, nyoe ban, nyoe bandum. Hai ka na ikeue teupeue hanjeuet peugah man. Ha, nyan ban nunggu keujadian Isra. Óh lheueh nyan, ka neucok Baital Muqaddis neupeuduek hadapan Muhammad. Wa ja'ala yanzuru ilaih. Muhammad neukalon, wa yasif lahum. Neupeugah nyoe ban, nyoe pat pintoe jih. Nyoe rot pintoe nyoe lôn tamong. Ha. Ka, rot pintoe nyoe lôn teubiet, nyoe pat aneuk batée, aneuk batée lôn ék. Ha, geupeugah Muhammad mandum. Han siyakin jih, hana patéh cit. Kareuna pike jih jak lagée jak ngon tanyoe, jak ngon tangen. Padahai Muhammad peurjalanan Isra ka seuleusai masalah. Ka lheueh geupeugah Baital Muqaddis, cuman mereka itu gohlom satu keyakinan tentang Muhammad pernah Isra Mi'raj. Dudoe tanyong lom, "Akhbirna an irina." Geupeugah mandum. Geujaweueb, "Inna haza lasihrum mubin." Hai Muhammad, gata peungsihir. Iba ujong. Neuyue peugah ka abéh geupeugah mandum, kareuna hana diakui, ipeugah nyan sihé Muhammad nyan. "Inna haza lasihrum mubin." Treun ayat. "Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati arainaka illa fitnatan linnas." Muhammad, hana lôn jadikan gata nyang takalon, lôn peukalon bak gata peue nyang lôn peukalon, keucuali fitnah bagi manusia. Kan fitnah. Lheueh seuleusai neusifatkan lé Muhammad, akhirnya difitnah Muhammad, dinyatakan Muhammad, "Inna haza lasihrum mubin." Nyan ban ureuëng Arab, jih ban Abu Bakar, ka jiôh that beda. Abu Bakar kareuna gobnyan ureuëng beriman keupada Muhammad, geupeubeutôi memang kisah, kareuna nyang peurjalanan nyan kon geujak ngon jalan kaki, hanya lewat burak langsong geuék u langét, pih kon geuék ngon riyeuen geutanyoe. Turunlah anak riyeuen menjemput Muhammad sampai ke jauh itu. Abu Bakar membenarkannya. Jamaah sekalian, nyoe ka abéh tentang Isra Mi'raj. Ha, baroesa hana abéh, tapeuabéh pih teulat lom. Keumbali keunoe. Lalu, "Wa man hamma bihasanatin." Gohlom troh bak ayat, "Wa man hamma bihasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasanah." Nyoe hadis. "Fa in amilaha kutibat lahu asyran. Wa man hamma bisayyi'atin wa lam ya'malha lam tuktab. Fa in amilaha kutibat lahu sayyi'ah wahidah." Ini hadis qudsi. Barang siapa yang mencita-cita ia dengan satu amal kebaikan, tapi tidak mengerjakan ia amal kebaikan tersebut, dituliskan akan satu kebaikan. Barang siapa yang mencita-cita ia akan mengerjakan satu amal kebaikan, lam ya'malha, maka tidak sanggup dan tidak sempat, ya, tidak sempat mengerja ia akan amal kebaikan tersebut, kutibat lahu hasanah. Bisa dituliskan bagi nyaman itu akan satu kebaikan. Fa in amilaha, jika sempat dia mengerjakan akan kebaikan tersebut, dituliskan baginya 10 kebaikan. Nyoe hadis qudsi. Soe mantong nyang ingin geupeubuet buet nyang gét, han sempat geupeubuet, han meuteumé peubuet, geutuléh saboh hasanah. wab hamma geuhnyan, wab kasat geuhnyan. Teuma kiban makna hamma? Al-muradu bil hammi tarjihul fi'li, ka brat tapeubuet. Umpamanya bunoe suboh, ka tadeungoe as-salatu khairum minan naum, ka tabeudôh tamanoe, tapakèk pakaian, ka keumeung jak, sika brat untuk jak, ada halangan. Nyoe kheun tarjihul fi'li, sika brat untuk jak, keu reuncana mantong. Ya, reuncana seumayang jamaah suboh, tapi meudalan di kaé. Keu nyan hamma. Al-muradu bil hammi, makna deungon hamun tarjihul fi'li. Kuat untuk fi'il, ka brat untuk peubuet. Hai ka siap pakaian teuh. Ternyata ada halangan. Nyan niet geutanyoe, kasat geutanyoe, reuncana jak solat jamaah, tapi hana sempat, ada hana tapeubuet, han troh, sika brat untuk tajak. Allah menuliskan satu amal kebaikan kepadanya. Tapi bila sempat tajak, geutuléh 10 boh kebaikan. Ka kan, nyoe hamun kon program-program mantong, itu kusingoh reuncana jak, minggu keu reuncana jak. Pertama lé sambayang jamaah suboh nyan meuteumé beuet siat. Program ka barô ka. Meunyoe nyan program-program geutuléh, mandum ureuëng ék program. Mandum ureuëng ék program. Tapi watée geupeugah hamun hinoe, tarjihul fi'li, ka brat untuk peubuet, rajéh kuat fi'il. Sika siap. Han sempat tajak, ada halangan. Bahkan meunyeusal teuh, "Oh, han troh lôn bak jamaah." Hana peue-peue han troh. Meunyoe ka siap untuk bekerja amal kebaikan, hana sempat, geutuléh satu fahla. Satu fahla kebaikan. Tajak cit, geutuléh asyra hasanah, 10 boh kebaikan. Sebaliknya, kheun Rasul, "Wa man hamma bisayyi'ah wa lam ya'malha lam tuktab. Fa in amilaha kutibat lahu sayyi'ah wahidah." Barang siapa yang program reuncana ipeubuet buet nyang hana gét, buet nyang brok, hana hasé ipeubuet, ya, ia ceumeucue, sika troh u rumoh nyan, hana hasé kareuna ka jaga po jih, han geutuléh keubaikan, keujahatan nyan han geutuléh lom. Kan? Soe mantong nyang program reuncana peubuet satu amal keujahatan, lam ya'malha, hana seumpat ipeubuet. Program peubuet sika brat, sika troh u rumoh jak cue atra gob. Tapi ka jaga aneuk miet, ka jaga po jih, iwoe lom. Lam tuktab, hana geutuléh buet keujahatan nyan. Meunyoe amal keubaikan geutuléh, nyoe hana geutuléh. Fa in amilha, seumpat ipeubuet amal keujahatan, kutibat lahu sayyi'ah wahidah, geutuléh saboh keujahatan. Nyoe ban tafadul Allah keu geutanyoe. Meunyoe bak buet keubaikan program mantong geutuléh satu keubaikan, tapeubuet 10 boh keubaikan, amal keujahatan hana seumpat tapeubuet, hana geutuléh desya teungku. Tapeubuet saboh desya geutuléh. Nyoe makna ya fadlullah. Keuleubehan Allah keu geutanyoe. Meunyoe buet hana gét, gohlom seumpat tapeubuet, gohlom geutuléh keujahatan. Tapi buet nyang gét, gohlom seumpat meutuléh lah saboh keubaikan. Ya, sehingga jamaah sekalian, di yaumil qiyamah singoh geutanyoe dawa ngon malaikat hafazah. Watée geujok catatan buku amal teuh, lôn nyoe hana lôn peubuet, takheun bak malaikat, nyoe lôn hana lôn peubuet, peujeuet na fahla. Memang gata hana tapeubuet, tapi gata ka kasat buet bunoe, ka taprogram, hana tateumé peubuet. Nyan niyatul mar'i khairum min amalihi. Kasat gata, program gata, sika ingin beurangkat, nyoe Allah geutuléh bak lôn satu keubaikan. Namun gata hana buet, malaikat meudawa ngon tanyoe. Nyoe kiban ilôn na keubaikan nyoe, nyoe hantom pernah lôn peubuet nyoe keubaikan nyoe. Hai, memang gata hana tapeubuet, tapi program gata ureuëng nyang cukup brat, ka memang ka siap. Namun hana sempat, Allah neutuléh saboh hasanah. Ha. Ka kan? Jadi makna jih kon hamun mantong nyang lam hadis nyoe, wal murad bil hammi tarjihul fi'li. Kon cita-cita mantong, kasat mantong. Nyan, hanya memang ka brat untuk fi'il. Ka siap untuk mengerja amal kebaikan. Ka siap untuk kerja amal kejahatan. buruk sampai ipeubuet, meunyoe amal kebaikan geutuléh satu, ipeubuet 10. Amal keujahatan hana seumpat, hana geutuléh desya, ipeubuet satu desya. Ka, nyan, "Fanazaltu hatta intahaitu ila Musa." Ya, nyoe lam riwayat bunoe sambungan, "Faqala irji' ila rabbik fas'alhu takhfif li ummatik fa inna ummataka la tutiq dzalik." Faqultu qad raja'tu, ka lheueh sampaikan mandum bunoe, sehingga ka neuwoe. Kheun Ibnu Abbas, Rasul pernah neupeugah, "Ra'aitu Rabbi azza wa jal." Lôn kalon langsung Allah. Deungon mata lôn memang kalon Allah di alam dunia, khususnya bagi Muhammad, 10 kali meuteumé kalon bak malam Isra. Keu geutanyoe, orang yang mukmin yang masuk surga. Ingat, ureuëng nyang beriman nyang masuk surga, singoh takalon zat Tuhan lam surga. Kiban takalon meunurot amal maséng-maséng ureuëng tamong surga. Na nyang sibuleuen sigoe, na nyang siminggu sigoe, na siuroe sigoe, na tieb-tieb meunit kalon Tuhan meunurot amal teuh. Kalau para nabi, para rasul Tuhan, setiap waktu kalon zat Tuhan. Dumna gét, keulezatan kalon zat Tuhan hana perbandingan jamaah sekalian. Nyang ban leuzat. Kan pernah neubaca lé Abu Luangin, lé Abi Luangin. Jadi hana mangat geutanyoe, hana meurasa puas geutanyoe udeb, keucuali tapeubuet amal keubaikan. Hana meurasa puas amal keubaikan tapeubuet, keucuali tamong dalam surga. Gohlom puas dalam surga, keucuali kalon Allah. Nikmat nyang paleng gét, nyang paleng rayeuk, nyang tidak ada bandingan ialah wajzim akhi bi ru'yatil ilahi. Wajéb taiktikeuet ureuëng nyang tamong surga na kalon zat Tuhan langsong, tapi ingat, la kaifin wala nisari, hana kaifiat, hana batas, kiban teuh peugah jeuet peugah. Kalon na sifeuet hanjeuet. Nyak beda antara Allah dengan makhluk. Ka. Ha, ni. Ban ka tatamong lam surga. Adak sibuleuen sigoe pih jeuet. Peutama ilée beutamong lam surga. Beurangkat di surga jeuet. Peunteng lam surga. Lagée tanyoe ék moto nunggu. Peunteng taék moto Hiace beurangkat pat jeuet. Ék likot pih jeuet. Peunteng lam moto ceupat nyan nunggu. Di ureuëng nyang awai, awai tiket, tentu saja ikeue rab supir. Ureuëng likot nyan, likot nyan, geutanyoe beurangkat pat jeuet lom peunteng moto nyan nunggu. Bak bangku tipék jeuet. Demikian nunggu. Peunteng lam surga, beurangkat peue surga jeuet. Cuman para rasul Tuhan Jannatul Firdaus. Nyan, Jannatu Adnin nyang paleng tinggi, Jannatul Firdaus, Jannatul Qarar, Jannatul Ma'wa, Jannatun Naim biasa. Ha, jeuet cit, peunteng lam surga. Nyang keuh di ureuëng di mana saja watée tapeugah, mudah-mudahan Allah jeunazah nyoe, mayit nyoe, beugeuteumpatkan dalam surga Jannatun Naim. Kon paleng tinggi nyan, surga biasa. Han tajeuet lakée, "Ya Allah, beuneuteumpatkan mayit lam surga Firdaus." Yoh keudeh. Ya, karena baru masuk surga Firdaus, kalau tabaca surat Mukminun, delapan kelompok manusia. Nyang phon that ureuëng nyang lam seumayang khusyuk, han tajeuet lakée bak Allah. Seumayang na, khusyuk kon teuh. Paling tidak, "Ya Allah, mayit nyoe beuneuteumpatkan dalam surga Jannatun Naim." Ka jeuet, ya. Ya kan? "Ya Allah, han tajeuet lam surga Firdaus, kan tak tanyoe nyan." Qad aflahal mu'minun alladzina hum an salatihim khasyi'un walladzina hum 'anil laghwi mu'ridun, sampai habéh, yarisunal firdaus hum fiha khalidun. Ureuëng nyan nyang tamong. Jamaah nyang teuhoreumat, maka kalon Allah satu keunikmatan nyang leubeh rayeuk tameulakée bak Allah. Wa amitna ala sunnati wal jamaah wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Beugeupeutamong geutanyoe lam surga serta para orang-orang nyang abrar. Ka, ya. Kemudian, wa qala. Ka abéh nyan. Wa qala ta'ala nyoe geupeugét perbandingan lé Allah, Nabi Musa dengan Muhammad kon perbandingan peue laén. Ya, cuman, ya, namun Nabi Musa nyoe, perjalanan geuhnyan keu Bukit Tursina, bandingan perjalanan Muhammad kepada Sidratul Muntaha. Insya Allah mungkin tabaca lé watée ka teulat. Teuk tasambong kisah Musa beuh teuk, nyak tateupeue jauh keuhebatan Muhammad deungon Nabi Musa, bahkan sendirinya Nabi Musa neulakée bak Allah beujeuet keu umat Muhammad. Rasul Tuhan, gobnyan merupakan rasul, bahkan termasuk dalam rasul ulul azmi, tapi geulakée droe geuh beujeuet keu umat Muhammad. Ya, nyang ban hebat umat Muhammad. Musa sendiri neulakée bak Allah, beujeuetlah sebagai umat Muhammad. Maka neuteurimong doa Nabi Musa. Musa titelnya ialah Rasul Tuhan, sekaligus dia menjadi umat Muhammad. Kenapa? Nyak awai tamong syurga. Amin ya rabbal alamin. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. وعلى آله وصحبه أجمعين. هداني الله وإياكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.